Longtrai Valley Dhalai Tripura, 48 Koromsora ni bising khopjaknai Monu Block Committee ni luajimung bai 7 nong Demsora Kochusora TTAADC constituency ni bwkhaktwi khaiwi SK Para Rubber Bagan hatio Tipra Mothani kaisa luku kuthum panda khaijakha. O pandao BJP bodol yakarwi Tipra Mothani banner romphaikha 12 nukhungni 55 voters rok. Borokno dol bodolo lamsogwi naharkha 48 Koromsorani MLA Paul Dangsuno khobwi 7 nong Demsora Kochusorani MDC Dhirendra Debbarma tei Tipra Mothani senior leader Ratish Tripurano khobwi Mary Debbarma songrok. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra! Chini hani bubagra age kwrwi tongmani, bonobasi hai khe tongmani. Tabuk sokphaikha. Chwng joto thansa khaiwi bono chubana nango. Bini bai se ang tini bo mukthao phai. Bo kamini yong khe? Dola Singpara. Nini yaktwi khorok bwswkno tubui phaikha tini? Ang le ang saichung. BJP ni yakarwi phai. BJP ni phaiwi Tipra Motha banner romphaikha ta. Nini yaktwi khorok bwswk phaikha? Tipra Mothani banner romani yagulo Tipra Mothani tamo samung tang bwtang rokno hamjagwi tini phaimani kwlai khna. Nijeni tribal bwsa hinwi hamjak phaikha. Bwswk voter Tipra Motha o banner romphaikha? Hambai norok press media rokno. Omo wngkha bole chini 48 Koromsora Assembly tai ADC wngkha Demsora Kochusora ADC constituency bai khopjak chini SK Para BC. O jagao BJP yakarwi 12 family ni 55 voter tini Bubagrani thansao yapri rikha. Chwng tai tini o jagao chini Honorable MLA Paul, tai chini Block President Abhijit Tripura, Sir Ratish Tripura, tai chini TWF ni General Secretary Mary, tai chini Vice President, tai chini oroni Block President Surupini Koloi, borokni netritwe kwbangma chini youth rokbo tongo, chini Kobi Kongko Tripura, tai joto netritwe tini o program no chwng khalaikha, tai jotono borokno chwng habai khubai lamsokha Bubagrani thansani mario. Hambai. Sir. Delhi, Bihar state tai chini Tripura state abo already aboni laibuma tongo, abo totally different. Aroni Bihar ni condition, Tripura state ni condition totally different. Karon ei Tripura ha wngkha khe chwng hani bwsano dirgho 75 bosor otikrom kha je chwngno discriminate khaimani. Chini lorai khe abo se. Bihar ni tai kwbangma Bharat borsoni kwbangma rajyo rogo borokni hinkhe political, borokni hinkhe business. Aboni bese borok political khlaio. Chwng Tiprasa rok khe tabuk chini bagwi political khlainani jora ya. Chwng moni bagwi chwng thansa nango. Bubagra chwngno thansa wngdi hinkha tini Bubagrani kaisa message, ei kaisa word je thansa. O word no tini Tripura o simi ya, pura chini North East ni joto Sixth Schedule area ni joto tongnai chwng tribal rok tini thansa wngwi chwng khorang tisalaikha, chwng manjulaikha. Agami dino omo sudu Tripura ni problem no simi twi kok salaiglak, sara North East India ni joto Tiprasa tongmani ebong chini tribal tongmani chwng aboni jwngjalo twino chwng salainai. Karon North East India ni joto state tongmani chini alada somosya, bad baki state ni abo alada somosya, total different tongo.